Нисинрихъ вири чилел мичӀ акьалтна. Сятдин 3-ралди гьакӀ амаз хьана. Сятдин 3-аз хьиз Исадай гьарай акъатна: Элай, Элай, лема сабахтани? Яни: Я Аллагь, я Аллагь, Вуна Зун вучиз туна? Адан ван атай гьанал алай са бязибуру лагьана: Килиг садра, ада Ильясаз эверзава. Абурукай сада чукурна фена, цуру чехирдай кьежирнавай мантар лашунин кӀвенкӀвел акьалжна, Исадин сивихъ тухвана лагьана: Акъваз кван, ам анлай элягъиз Ильяс къведатӀа килигин чун. Исадай мад кӀевиз гьарай акъатна. Гьа инал ада чан гана. Аллагьдин КӀвале авай пердени виняй агъуз пад хьана. Са вишен кьил къаншарда акъвазнавай. Исадин чан а жуьреда хкатайди акурла, ада лагьана: И инсан рикӀивайни Аллагьдин Хва тир. Анал яргъал акъвазна килигзавай папарни алай. Абурун арада Маждалдай тир Майрам, гъвечӀи Якьубанни Юсидин диде Майрам ва Саламат авай. Абур Иса Галилеяда авай вахтунда адан гуьгъуьна гьатна, адаз къуллугъ авурбур тир. Абурулай гъейри, адан гуьгъуьна аваз Ярусалимдиз атанвай гзаф маса папарни авай.